Ихыркәшоуп амчыбжь, иҟаҳҵап аихшьаалақәа. Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Амчыбжь». Абзиара шәымаз, зегь реиҳа аинтерес зҵаз, ҳтәыла азы хра злаз ажәабжьқәа шәеилҳаркаауеит ҳҭыжьымҭаҿ. Сколлегацәеи сареи реиҳа хра злоу азҵаарақәа шьҭаҳхуеит. Аҭыԥ рымазаауеит имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа реиԥш азҿлымҳара амоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз егьырҭ атемақәагьы. Уажәы иааркьаҿны уахатәи ҳапрограмма атемақәак. Ирацәоуп азанааҭ бзиақәа, аха зегь реиҳа иаҭахны иҟоу ируакуп арҵаҩы изанааҭ. Ахәыҷқәа адыррақәа рыҭара, ииашоу амҩа рықәҵара арҵаҩы ихыдҵақәа ирхадароуп. Шәачантәи Аҟәанӡа Ӷбала, иахьа тест ҳасабла идәықәлеит «Грифон» захьӡу иласу акатамаран. Жьҭаарамза 10 рзы имшира азгәеиҭоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Едуард Нанба. Абас ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Ишәаҩшәмыжьын. Аклассикатә музыка аныҳәа, 19-тәи амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмааԥҳа» шәалаԥхьоит аҳәаақәа ирҭагӡаны, жьҭаарамза 8-и 10-и рзы аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысит Урыстәылеи Аԥсни жәлар артистка Хьыбла Герзмааԥҳа лконцерт. Уи иалагаанӡа иара ахьымҩаԥысуаз аурыс театр аиҳабы Ираклиа Хынтәба иҳәеит, ари аусмҩаԥгатә зымҽхак акыр иҭбаау культуратә хҭысны ишыҟалаз. Ҳтәыла аӡыргараҿы аҵакы дазааҭгылеит. Хьыбла Герзмааԥҳа иналыгӡеит адунеи аҿы еицырдыруа аоперақәа рҿынтәи ариақәеи аромансқәеи. Анаҩс ажурналистцәа рҭак ҟалҵеит, ашәаҳәаҩ еиҭалҳәеит лусураҿы гәҭакқәас илымоу ртәы. Я очень надеюсь, что мы в ноябре приедем, мы будем слушать очень красивый концерт с оркестром «Виртуозы Москвы». За пультом, я надеюсь, будет маэстро Владимир Тодорович Спиваков. И у нас будет оркестровый такой концерт. Это следующая часть нашего 19-го фестиваля. Новороссийск — Геленџик — Шәача ибжьаз аӷба амаршрут иалалоит ҳаҳҭнықалақьгьы. Иахьа иласу акатамаран Аҟәатәи апорт аҿынӡа иааит. Иара бжьарҵарц ргәы иҭоуп ааԥынра анҵәамҭазы. Ауааԥсыра алшара роуеит амшынла Урыстәылантәи Аԥснынӡа аара. Арейс атәы еиҭалҳәоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Урыстәылатәи аилахәыра «Водоход Экспресс» рнапы алакуп Амшын Еиқәа аҿықәан ишьҭоу ақалақьқәа рыбжьара апассаџьырцәа рымҩаԥгара. Дара раԥхьаӡа аусура ианалагаз Новороссийск, Геленџик, Шәача ахырхарҭақәа рыла ауаа ныҟәыргон. Анаҩс ирыӡбеит Шәачеи Аԥсни рыбжьара апассаџьырцәа ныҟәызго акатамаран абжьаҵара. Аилахәыра ахаҭарнакцәа изларҳәаз ала, атуристтә сезон аламҭалазы уи акыр иаркьаҿуеит амҩа. Ари ахырхарҭа ала аусура хацдыркраны иҟан рашәарамзазы, аха адунеи зегьы иалацәаз аҿкчымазара иахҟьаны изалмыршахеит. Наконец-таки в этом году мы смогли сделать первый рейс до порта Сухум от порта Сочи. Вот, на регулярной основе с 22-го года, в сезон 22-го года, с 1 мая по 1 октября планируем полностью провести навигацию на данном теплоходе. Данный теплоход в себя вмещает 120 пассажиров. Средняя скорость у него 24 узла. Сегодняшний рейс показал о том, что мы за 3 часа 15 минут можем делать один рейс. Поэтому, согласно этого, на следующий год мы будем планировать один кругорейс. Утром будет теплоход выходить из порта Сочи, приходить сюда, в порт Сухум, ориентировочно где-то к 11 часам, ну, соответственно, где-то в 15 часов будет выходить из порта Сухум и возвращаться в порт Сочи. Это будет где-то 19, 19:30 у него прибытие. Расписание будет более точное на следующий год. Вот. Ну, очень надеяться, что мы сможем соединить морским сообщением, которое было утрачено, наше государство между собой. Хымԥада, аԥхын аамҭазы Аԥсныҟа иаар зҭаххо ироуеит алшара амшын агәы ихыԥшыло сааҭқәак рыла арахь амҩа ахыҵра. Убри аан иазгәаҭатәуп аҳәаа ахыҵразы иаҭаху аусмҩаԥгатәқәа зегьы Шәачатәи абаӷәазаҿы ишеиҿкаау. На территории круизной гавани будет производиться все таможенные процедуры, все будут происходить в порту Сочи непосредственно перед отправлением судна. Надеемся, что это очень сократит сезон, время прохождения, и человек сможет заблаговременно прогнозировать свой маршрут, вне зависимости от того, что мы знаем, сколько у нас пассажиров идет на борту, время, у нас есть рейсовое время, вот, соответственно, человек сможет планировать свой день и не зависеть от каких-то обстоятельств, которые могут его ожидать на сухопутном прохождении таможни и досмотровых всех мероприятий. Ари аҩыза ахырхарҭа ала аӷба маҷ абжьаҵаразы акрааҵуан аицәажәарақәа мҩаԥаҳгоижьҭеи, иҳәеит аҳәынҭқарратә еилахәыра амшын ӷба рныҟәара аиҳабы Даур Арӡынба. Мы на протяжении нескольких лет, как вы помните, подготовили дорожную карту на осуществление сюда прихода пассажирских судов. И в этом году также наши коллеги к нам обратились для того, чтобы уже осуществлять пассажирское сообщение непосредственно между Сухумом и Сочи на судах такого класса, как то судно, которое к нам сегодня пришло под названием «Грифон», да. Была создана совместная рабочая группа, мы изучили все вопросы, которые могут быть, проработали их. Эти вопросы, соответственно, были сняты. Вот. И сегодня, как видите, успешно был осуществлен тестовый заход. Иара убасгьы ашәарҭадаразы иаҭаху азҵаарақәа зегьы ӡбан. Убри азы арахь аӷба маҷ иаанаго апассаџьырцәа зегьы ахысуеит аҳазалхратә хылаԥшра. Значит, мы со своей стороны также в рамках дорожной карты было необходимо обеспечить так называемую транспортную безопасность, открыть зону пассажирского, вернее, пограничного и таможенного контроля. Мы эти вопросы все проработали, вот где мы находимся в данный момент. Терминал, где будет осуществляться, значит, контроль пассажиров. Аӷба маҷ «Грифон» ала аара зҭаххо ауааԥсыра ироуеит алшара абилеҭқәа аархәартә еиԥш Шәачеи Аҟәеи рымшынтә баӷәазақәа рҿы иаартхо акассақәа рҿы, иара убасгьы «Водоход Экспресс» асаит аҿы. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. 29 шықәса раԥхьа, жьҭаарамза 2 инаркны 6-нӡа Сергеи Дбар инапхгарала имҩаԥысуан Гагра ахақәиҭтәразы ажәылара. Арыцхә 6 рзы Ԥсоу аҳәааҿы аԥсуа еибашьцәа иахадыргылеит аԥсуа бираҟ. Ари ҳауаажәлари ҳаибашьцәеи акыр ргәы шьҭызхыз раԥхьатәи иааиран, шықәсык инацны ицоз аибашьраҿы. Ажәылара қәҿиарала ишымҩаԥысызгьы уи иацын аԥсҭбарақәа маҷымкәа. Раԥхьатәи амшқәа рзы иҭахаз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан аԥсуа телехәаԥшра аоператор Анзор Кәарҷелиа. Усҟан, 29 шықәса раԥхьа, ателехәаԥшра аҭыхратә гәыԥ далан ажурналист Слава Сақаниа. Иара иҳәоит, егьа аамҭа царгьы, уи иҩызцәеи иколлегацәеи дшырхамышҭуа. Октиабр 2 аибашьра Гагра ахақәиҭтәра аан, асааҭ 11-гьы ҟалахьазар ҟаларын. Абри КБРЦ ҳәа иахьашьҭоу Гагра амҩаду ааигәара. Абра ҳаицны ҳнеиуан. Иареи сареи ҳаицын, Асҭамыр Саӡбеи Нодик еицын амҩаду егьи аганала. Сашьҭахь дгылан абас метрак аҟара. Ахысыбжьқәа рацәаӡаны игон. Нас еихсыӷьт, еихсыӷьт абри 10-ҟа минуҭ раҟара. Убри аамҭазыҳәа ахысыбжьк геит. Акы. Славик ҳәа бжьык саҳаит санаахьаҳә, сышьҭахь ушьҭа иԥсы илшәаны акаҳара даҿын. Сааимҵасын дааныскылт, аха уаҳа акгьы изымҳәаӡеит. Иахьагьы, иацгьы, ианакәзаалакгьы, абри амш саназхәыцуа, сара сакәзар, еиҳагьы еиӷьасшьон. Абыржәгьы сара сакәызҭгьы, еиҳагьы еиӷьасшьон. Иара дыҟазар, издыруада, Аԥсны даҽакала иҟаларгьы ҟаларын. Уи хашҭра ақәӡам. Уахынлагьы иузааиуа ԥхыӡ ыҟан. Ҽынлагьы хашҭра ақәӡам. Ус еиԥш рымҳәои, аамҭа егьа ицаргьы, уи хәырбӷьыцны иҟалоит ҳәа, ус изыҟалаӡом. Ахәра иаҳа ибжьыжьқәа ҭоуп. Анзор, ари аԥсуа телехәаԥшраҟны аус зуаз зегьы аԥхьаӡа иҳацәҭахаз иоуп. Уи хьаа дуун ҳазегьы ҳзыҳәа. Аха ус уи аҟны дааирц азыҳәа иара иман ԥсуала ааӡара. Ԥсуала анысҳәа, уи егьырҭ дреиԥшымызт ҳәа акәым. Лымкаала иԥсадгьыл бзиа ибон. Лымкаала даҽакала аԥсабара дазыҟан. Ари асахьаҭыхратә ҭҵаариурҭа далгахьан. Ҳара иҳазгәамҭоз иара иаҳа игәеиҭон. Убри акәзаргьы ҟалап, ари аоператор изанааҭ залихызгьы. Аибашьра ианалагоз ҳазегьы ҳзанааҭ акәын иаҳдыруаз. Аибашьратәы азанааҭ ҳаздырӡомызт. Аха аибашьра ҟалаанӡагьы Анзор иаҳа акалашәа далукаауан аԥсадгьыл ашҟа имаз агәыбылра. 89-тәи аидыслара иҟаз, убасҟан аԥхьа дгыланы Аԥсны аҳәаа ихьчон, Амрагыларатәи аҳәаа. Ҳара лассы-лассы уа ҳцалон, аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон, асиужетқәа ҟаҳҵон. Уи ашьҭахь иара ианалагаҵәҟьа абџьар шьҭыхны аибашьра сцоит ҳәа далагеит. Ҳара усҟан иҳамаз ателехәаԥшра аиҳабы Руслан Ҳашыг, еиҳабыс иҟаз, абраҟа ҳара ҳзанааҭ ҟаҳҵар, убри ҳара ҳаԥсадгьыл ахақәиҭтәра иаҳа иазаанагоит ҳәа, абас ҳазегьы ҳазыҟаҵаны аус ҳуан. Аха иҟан аҷкәынцәа, ателехәаԥшраҟны аус зуаз, аҭыхра ҳанцалакгьы, уаҟа иаангылозгьы ыҟан. Џьаба ҳәа иаҳҳәон, Џьаба Џьапуа ҷкәын. Аҭыхраҟа ҳшыҟаз ауп, уа даангылеит, нас атанк дақәтәеит, нас атанк ҭадырхит иаргьы, уа дҭаблит. Изхысҳәаауа, абас еиԥш иҟаз ателехәаԥшра аусзуҩцәа, ажурналистцәа еиуеиԥшым ахҭысқәа зегьы ыҟан. Раԥхьа аибашьра ианалага, раԥхьатәи амшқәа рзыҳәа ҳәаа, аладагьы аҩадагьы амацәаз ианҭарк, ҳара аҭыхра ҳцеит, ҳашьцәа ашьха ихаауаз ршьапқәа ашьа хажылар, имаақәа, иахьӡи, ԥжәаны, абарҭ ихыҵуаз ҳцон. Нодик Сагариа, сара, иара, аҭыхратә гәыԥ иҟаз. Уаҟа ҳтәаны, уара абри аибашьра раԥхьа ианалагаз ауп, аибашьра иалагт, аха ҳа ҳаиааиуеит, иҳәон иара. Уи анҵамҭагьы ыҟоуп, аинтервиугьы ыҟоуп уа. Ҳа ҳаиааиуеит, иҳәон. Нас ишәхашәмыршҭын, ҳара ҳанаиааилакгьы, абри абыржә ҳазнысыз амҩа, абри аԥсҭазаара амҩа ҳәа иахьӡзааит, убас иахьӡны иҟалааит ҳәа. Избанзар, ҳара ҵаҟа ҳаныҟаз, хыхь ахәаҟынтә еицырхәхәа иаауан зхатә гәаԥхарала иаауаз ашьхаруа жәларқәа рыҷкәынцәа. Ҳгәы дырӷәӷәон, иҳавагылан, ҳаивагылан. Абас иҟан аԥсҭазаара. Аха изныкымкәа, интәымкәа иаҳҳәахьеит, абыржәы Анзор дыҟазҭгьы 65 шықәса ракәын ихыҵуаз. 65 шықәса закәи? Ҳа ҳаныҷкәынцәа ус ҳгәы иаанагоит, 60 зхыҵыз, 70, урҭ шьҭа 20-ит, егьа. Ари аԥсҭазаара ианалаго ашықәсоуп. Ирҳәоит, арҵаҩы изанааҭ еиҳа аҳәса роуп иалызхуа ҳәа. Ашкол аҿы аусуразы инеиуа арԥарцәа рхыԥхьаӡара рацәам, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы уи аганахьала аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Жьҭаарамза 6 рзы иазгәарҭон арҵаҩцәа рымш. Убри инамаданы анаҩстәи анҵамҭа изкхоит иқәыԥшу арҵаҩы. Бзиара шәымаз, ахәыҷқәа? Бзиара! Шәтәа. Баҭал Гогиа ашкол аҿы ҩышықәса роуп иҵуа аус иуеижьҭеи. Иара аҭоурыхи ауаажәлар адырреи амаҭәарқәа риҭоит Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҿы. Афбатәи акласс аҿы напхгаҩыс дрымоуп. Баҭал иҳәоит ахаангьы дырҵаҩхап ҳәа игәы ишҭамыз, аха дхәыҷы аахыс пату изақәын ари азанааҭ. Арҵаҩра абзиабарас, агәыбылрас иркит сабду, иаргьы арҵаҩыс аус иуан. Раԥхьа Мықәтәи ашкол аҿы, нас Џьал ашкол аҿы. Абри арҵаҩра сара салагоит ҳәа сгәы иаанагомызт, аиаша азыҳәан, аха санааи, саналага аусура даараӡа бзиа избеит сус. Хаҵак иаҳасабала исҳәоит, нас адисциплина аганахьала еиҳа, нас аҷкәынцәа рҿы еиҳа саманшәалахеит, ҳҳәоу еиқәшәо, ҳаизыӡырҩуа, убыс аурокқәа мҩаԥаҳгоит. Хышықәса аус зуп, практикак ҳасабла мҩаԥганы, нас саҟәыҵуеит ҳәа сгәы иҭаскхьан. Уаҩы ушьҭа избоит, акласс напхгара 11-тәи акласс аҟынӡа иназгандаз ҳәа убыс. Уа санеилак, нас даҽаџьарак схы иазысыӡбозар акәхап. Макьана азыҳәан убыс сааиуеит, сус бзиа баны, икасыжьып ҳәагь сгәы иҭаскуам. Аҭоурых амаҭәар ашкол аҿы аҵара аниҵозгьы аинтерес изаҵан. Уажә иара аҵара зирҵо ахәыҷқәагьы агәыбылра диркырц азы ихы деигӡом, гәыкала дызнеиуеит изанааҭ. Ахәыҷқәа бзиа иумбозар, ашкол аҿы аусура иаԥсам. Аилибакаара ҟаларц азы зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷы изнеишьа уақәшәозароуп, иҳәоит арҵаҩ қәыԥш. Усқәак иамадан, мчыбжьык сааӡамызт ашкол аҿы. Уи аҟарагьы игәнызгомызт, нас мчыбжьык уеизгьы-уеизгьы каамеҭ аамҭакым. Иара ашкол ахь санааи, сыкласс ахь саныҩнал, убысҟантәи ианеилыскаа даргьы шыгәхьаазгаз, сусурагьы шыгәхьаазгаз, ҳәарада, сусура даара бзиа избоит. Дара ахәыҷқәагьы даара бзиа избеит, аколлективгьы убыс гәаартыла срыдыркылеит, аиаша азыҳәаны. зегь сыҵарҳәеит, исдырбеит, исдырҵақәаз рацәоуп. Иахьа уажәраанӡа исҵақәагьы ауп, сахьқәыԥшу иара аметодика ҳасабала ҳзаужьцәа, аӡә леиԥш хҩык азаужьцәа ҳамоуп, рызегьы дара роума, иара аколлектив иалахәу, шьҭа нас сҩызцәа зуҳәо ауп, исеиҳабу, зегьы нас исыҵарҳәоит, исыцхраан, егьин абас ушьҭа зны-зынла зегьы сымацара издыруазшәагь сгәы ианабо соуп, аха хәыҷык иуҵазҳәо уаҩ даазароуп, абас гәаартыла иуԥымлар, иуцәуадаҩхар. Ара са сзыҳәан иуадаҩымхаӡеит, избан акәзар, абра ахәбатәи абжьаратә школ убыс гәаартыла исԥылан, срыдыркылан, арҵаҩра абзиабара сдыркит. Баҭал Гогиа далгеит Нхыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә университет азиндырҩы изанааҭала, уи ашьҭахь аҵара иациҵеит Шәача ажәларқәа реиҩызара Урыстәылатәи ауниверситет аҭоурыхтә факультет аҿы. Ихадараны иԥхьаӡоит ахәыҷқәа адырра бзиақәа рыҭара. Даргьы даара пату иқәырҵоит, иашьеиҳабык иеиԥш ихәаԥшуеит, аха уи аурок анҭыҵ. Аурок мҩаԥызганаҵы, аурок аҿы саанаҵы, уаҳа, нас, ахәыҷқәа ҭынч итәоуп, иӡырҩуеит. Нас аурокқәа анынҵәалак аума, дара наскьазгоуп, санырԥылоуп. Нас иаҳа хәыҷык ҳаибарыхәмаруашәа, убыс, аха схәыҷқәагьы даара иааӡоуп, ухы иқәтәоугьы ыҟаӡам, саргьы зуаӡә сакәым. Сара 10-тәи А класс аҿы стәоуп. Баҭал Џьамал-иԥа аҭоурых ҳзымҩаԥигоит. Сара даара ибзиа збоит аҭоурых, убри азыҳәан сурок аҿы сҽазыҟасҵоит. Ҳара Баҭал Џьамал-иԥа аурок аҿы ҳарҵаҩ иоуп, аха ашкол анҭыҵ ҳашьеиҳаб иеиԥш дыҟоуп. Зны-зынла дҳалабжьоит, аха иара ииҳәо зегь ҳадаҳкылоит. Аҭоурых арҵаҩы иҳәоит аҵаҩцәа ирызнарго адыррақәа рнаҩсан ааӡара усгьы рнапы алакызароуп ҳәа. Усҟан ауп алҵшәақәа анубарҭахо, аҵара-ааӡара апроцесс ииашаны ианышьақәгыло. Ашкол аҿы аус зуеижьҭеи акаамеҭ ҵуам, 2 шықәса роуп иҵуа. Класснхаҩысгьы аус зуеит, исҭиуеит аҭоурыхи ауаажәлардырреи. Иахьынӡасылшо, издыруа ахәыҷқәа ирыдсырдырырц сҭахуп, насгьы иара аҵара, арҵара адагьы, аамҭак анаҳзаанхалак, аԥсуара иазкноума, аҟазшьа иазкноума, ахымҩаԥгашьа иазкны иоума, ҳаилацәажәоит абас нас. Аҭаацәеи ҳареи ҳаимадоуп, ахәыҷқәа нас иаҳа хәыҷык споведение иаҳа ицәгьоу доуп, иаҳа иӡырҩуа доуп, иаҳа илахҿыху дубап, убри зегьы досу хаҭа-хаҭала ахәыҷқәа разнеишьа уақәшәаны идурҵо, иара аҭоурых адагьоума, егьырҭ амаҭәарқәа рыдагьоума, аиҩызара аганахьала нас ҳаргьы арҵаҩны адунеи анцәа ҳимшеит, ҳаргьы ҳхәыҷын, аҩызцәа ҳарҳауан, аимакқәак ҳаман. Баҭал иколлега Денис Кәыткаиа уажә ааигәоуп арахь усура ҳәа данааиз. Иара иҳәоит арҵаҩы ус аџьабаа маҷымкәа ишацу, аха унапы злаку бзиа ибаны уанаҿу, иуцааиуеит хымԥада. Ахәыҷқәа рҟынӡа инаигарц ииҭаху зегьы реилыркааны, дара агәацԥыҳәара роуртә еиԥш, убыс дазныҟәоит имаҭәар. Егьыс, уажә сара армаҵзура аганахьала ашкол аҿы ахәыҷқәа аҵара ацсырҵоит. Иара аҭоурых иҭиуеит. Иҟоуп убризы арыцхәқәа ҳаицәажәан, ҳаидгыланы, иара акы дҵаап, сара акы сиазҵаап, абас акахьы ҳкылсындаз ҳәа мҩак ҳақәуп. Аамҭақәа зегьы рзы арҵаҩы изанааҭ пату акәын, ус иҟоуп иахьагьы. Арҵаҩы ицәажәашьа, игылашьа, еилаҳәашьа еснагь даҽакуп. Аҳәынҭқарра аԥеиԥш знапы иану аҿар рааӡареи рхаҭара ашьақәыргылареи рҿы арҵаҩы иааникыло аҭыԥ даара акраҵанакуеит. Сима Аргәынԥҳа, Саида Гәхаа, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Жьҭаарамза 10 рзы 78 шықәса ихыҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Ахьӡ-Аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Едуард Нанба. Зыԥсҭазаара зегьы аҟазара иазызкыз аԥсуа профессионалтә шәаҳәаҩы, Аԥсны аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль ахкынагӡаҩцәа ируаӡәкыз артист иахьагьы бзиа иибо аус инапы алакуп. Изеиӷьаҳшьоит аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Ари амчыбжь азы арҭ ажәабжьқәа ракәын, ҳара ҳҽазаҳшәеит урҭ ииашаны шәызнагара. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.